Good morning, friends. Hello everyone. Dumelang kamuka. Children, can you please greet me? Bana, ke lekang dumedisha. Say good morning, teacher. Say utsugile byang murutishi. Iring utsugile byang murutishi. My name is Teacher Matema. Lina laka ke Murutishi Matema. And these are my friends, Tato and Malusi. Gomme ba ke bagwera baka, Tato le Malusi. Let's say good morning to Tato and Malusi. Are dumedisheng Tato le Malusi. Say good morning, Tato and Malusi. Say, litugile byang Tato le Malusi. Iring, litugile byang Tato le Malusi. Hi, we're so happy to be here, learning Sepedi with you. Dumelang! Natabila kudu ngoba mo. Re-ithuta Sepedi mmogo le lena. Did you know we speak 11 languages in South Africa? Le be le tseba gore re bolela maleme a lesometee ka Afrika Borwa. Sepedi is one of the languages we speak. Sepedi ke le lengwe la maleme a re a bolelang. Teacher Matema is helping us learn. Murutishi Matema o re thusa go ithuta. First, she speaks in English. Then she speaks in Sepedi. O thoma ka go bolela English. Morago o bolela Sepedi. We have to listen carefully and do what she says. Re tshwanela go theeletsa gabotse gomme re dire seo a se dirang. Tato and Malusi, it's time to sing with the children. Ke nako ya go opela le bana. Yay! Sing along and copy what we do. Bagwera, opela le nna, gomme le ekise seo ke se dirang. We'll sing in English first, then we will sing in Sepedi. Re tla thoma go opela ka English. Morago, re tla opela ka Sepedi. Let us see what is happening outside. A re boneng gore go direga eng ka ntle. It is sunny today. Letsatsi le tlhabile gabotse le gone. Let's play in the park. A re bapaleng ka parkeng. Let's play with our friends in the park. A re bapaleng le bagwera ba rena ka parkeng. Look, listen and remember. Lebelela, theeletša, o be o gopole.
The red light means you jump. Bjale, le bone le lekhwibidi le rwa gore o a fofa. Jump, jump, jump. Fofa, fofa, fofa. The green light means you pull. Le bone le le tala morogo le rwa gore o a goga. Pull, pull, pull. Goga, goga, goga. The orange light means you run on the spot. Le bone le le orange le rwa gore o kitime mo o semetšeng. Run, run, run. Kitima, kitima, kitima. The blue light means you climb. Le bone le le tala le ratadima le ra gore o a namela. Climb, climb, climb. Namela, namela, namela. Children, look and listen. Bana, lebelelang lebelitielete. Red light. Le bone le lekhwibidi. Jump. I jump with my legs. Fofa, ke fofa ka maoto a ka. That's right, Tato. Gulukile Malusi. Children, are you ready? Bana, le itukishite. Red light. Le bone le lekhwibidi. Say, jump. I jump with my legs. Say, fofa. Ke fofa ka maoto a ka. E reng? Fofa. Ke fofa ka maoto a ka. Good. Gabotse. Children, look and listen. Bana, lebelelang lebelitielete. Blue light. Le bone le le tala le ratadima. Climb. I climb with my arms and legs. Namela, ke namela ka matsogo le maoto a ka. That's right, Tato. Gulukile Malusi. Children, are you ready? Bana, le itukishite. Blue light. Le bone le tala le ratadima. Say, climb. I climb with my arms and legs. Say, namela. Ke namela ka matsogo le maoto a ka. E reng? Namela. Ke namela ka matsogo le maoto a ka. Good. Gabotse. Children, look and listen. Bana, lebelelang lebelitielete. Orange light. Le bone le le orange. Run. I run with my legs. Kitima, ke kitima ka maoto a ka. That's right, Tato. Gulukile Malusi. Children, are you ready? Bana, le itukishite. Orange light. Le bone le le orange. Say, run. I run with my legs. Say, kitima. Ke kitima ka maoto a ka. E reng? Kitima. Ke kitima ka maoto a ka. Good. Gabotse. Children, look and listen. Bana, lebelelang lebelitielete. Green light. Le bone
le letala morogo. Poo. I poo with my arms. Goga. Ke goga ka matsogo a ka. That's right, Tato. Go lokile Malusi. Children, are you ready? Bana, le itukishitse. Green light. Le bonele letala morogo. Say poo. I poo with my arms. Say roga. Ke roga ka matsogo a ka. E reng roga. Ke roga ka matsogo a ka. Well done. Gabotse. That was so much fun. Go be go le bosekudu. I love to play in the park with our friends. Le nna. Ke rata go bapala parkeng le bagwera ba rena. Now, let's sing a song with our friends. Bjale, a ropeleng koša mmogo le bagwera ba rena. Sing along with us, everyone. Opela mmogo le rena ka moka. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, swish, swish all day long. The hooter on the bus goes beep, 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 beep. The hooter on the bus goes beep, beep, beep all day long. Mautwana a pisi aya dikologa, dikologa, dikologa. Mautwana a pisi aya dikologa, le tšatši ka moka. Diwaipara tša pisi dire šwa, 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 šwa. Diwaipara tša pisi dire šwa, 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 le tšatši ka moka. Hutere ya pisi iri beep, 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 beep. Hutere ya pisi iri beep, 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 le tšatši ka moka. Malusi, do you want to hear a story? Tato, o nyaka go kwa kanagelo? Yes, please. We love stories. Okay, re rata dikanagelo. Children, do you want to hear a story? Bana, le nyaka go kwa kanagelo? Say yes, please. Say okay. E reng okay. Let's read. Arivaleng. Jim and Asanda like to play in the park. Jim le Asanda ba rata go bapala parkeng. They like to run. Ba rata go kitima. They like to jump. Ba rata go fofa. They like to throw a ball to their dog. Ba rata go fosha bolo go mpya ya bona. But today the sun is hot. Upya luhonu letšatši le a fiša. The friends are hot. Bagwera ba kwa go fiša.
Their dog is hot. Mpya ya bona e kwa go fisha. Children, say they are all hot. Bana, e reng ba kwa go fisha ka moka. We have a good idea to help them cool down. Re na le kgopolo e botse ya go ba thusa gore ba sekwe go fisha. Children, say, what can the friends do? Say, bagwera, ba ka dira eng? E reng, bagwera, ba ka dira eng? They can jump in the pool. Ba ka fofela gare letangwana. What a good idea, Malusi. Eke kgopolo ye botse. Children, say they can jump in the pool. Say ba ka fofela ka gare ga letangwana. E reng ba ka fofela ka gare ga letangwana. The friends jump in the pool. Bagwera ba fofela ka gare ga letangwana. They swim. Ba rutha. They splash. Ba kgashantša. They float on their backs. Ba phaphamala ka mekokotlo ya bona. Yay, the friends are cool now. Eya, bagwera ka moka ga ba sa kwa go fisha bjale. But the dog is still hot. Mpya e sa kwa go fisha. He wishes he could also swim and splash and float in the water. E duma gore le yona e ka rutha le go kgašanka le go phaphamala ka metsing. Shame, poor dog. He's a hot dog. Au mpya batho, ke hot dog. Children, do you like to jump in the water? Bana, le rata go fofela ka metsing? Say yes, I like to jump in the water. Say ke rata go fofela ka metsing. E reng ke rata go fofela ka metsing. Good children. Gabotse bana. Do you like to swim? Le rata go rutha? Say yes, I like to swim. Say ke rata go rutha. E reng ke rata go rutha. Good children. Gabotse bana. Do you like to splash? Le rata go kgašanša? Say yes, I like to splash. Say ke rata go kgašanša. E reng ke rata go kgašanša. Good children. Gabotse bana. Do you like to float? Le rata go phaphamala? Say yes, I like to float. Say ke rata go phaphamala. E reng ke rata go phaphamala. Very good. Gabotse. Now children, show me how you jump in the water. Bjale bana, mpontšheng gore le fofela bjang ka gare ga metsi. Say, I jump with my legs. Say, ke fofa ka maoto a ka.
e reng ke fofa ka maoto a ka. Well done. Gabotse. Now show me how you swim in the water. Bjale, mpontsheng gore le rutha bjang ka metsing. Say, I swim with my arms and legs. Say, ke rutha ka matsogo le maoto a ka. E reng ke rutha ka matsogo le maoto a ka. Very good. Gabotse. Now show me how you splash in the water. Bjale, mpontsheng gore le kgašantša bjang ka gare ga metsi. Say, I splash with my hands. Say, ke gašantša ka diatla tša ka. E reng ke gašantša ka diatla tša ka. Well done. Gabotse. Now you show me how you kick in the water. Bjale, mpontsheng gore le raga bjang ka gare ga metsi. Say, I kick with my feet. Say, ke raga dinao tša ka. E reng ke raga ka dinao tša ka. Gabotse bana. Remember to keep safe when you swim. Gopola go dula o bolokegile ge o rutha. Don't jump into water if you cannot swim. O se ke wa fofela ka metsing ge o ka se kgone go rutha. We are not good swimmers. Awa, ga re kgone go rutha gabotse. Not like the ducks. They are very good swimmers. E se go tshwana le mapidibidi. A kgona go rutha gabotse. Let's sing our song. A re opeleng koša rena. Yay! Sing along, children. Ye, opelang le rena bana. Four little ducks went swimming one day over the hills and far away. Mother duck said, quack, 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 but only two little ducks came back. Two little ducks went swimming one day over the hills and far away. Mother duck said, quack, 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 but no little ducks came swimming back. Father duck went swimming one day over the hills and far away. Father duck said, quack, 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 and four little ducks came swimming back. Mapiripira mana ay lohoro chaka chachilele. Mi botong kwa khole. Mabo wila are kwa kwa kwa. Wabuya mabedi fela. Mapiripira mana ay lohoro chaka chachilele. Mi botong kwa khole. Mabo wila are kwa kwa kwa. Wasibuye silo. Papa kuma pidi pidi wile khorota. Mi botong
learning Sepedi with you. Ke rata go ithuta Sepedi mmogo le lena. But it's time to say goodbye. Upya, ke nako ya go laelana. Goodbye, children. Shalang gabotse bana. Now you say goodbye to me. Bjale, laelang nna. Say goodbye, teacher. Say shala gabotse morutiši. E reng shala gabotse morutiši. Tato and Malusi, will you sing our goodbye song? Le tla opela koša rena ya go laelana. Yay, friends! Sing along and copy what we do. Ee, ya bagwera. A ropele mmogo go melekiše seo re se dirang.